jile-jile boras. Pato pam. Jauh pelung. Soal rono hari siapa santang. Dekatkanlah. Mulai aku tuani. Anak-anak di sini lo terorong semua bolong apa. Jadi kami. Sesedion. Teman-teman masing-masing akan dalam sebuah tonton. Begitu juga sama si Lampot. Lampot dulu ya. Dari keluarga bahagia ya. Nah, sama Tuhan. Setumai dua anak perempuan pangkat jalan berbisu. Atas song siapa ya? Bapak Landel Syaha si Margun, Bapak Asulian, DPR mana yang berbuat? Ya. Dokter, anak pesan nanti. Dokter mbak. Sini mbak. Kenapa? Belang-belang panah. Oke, susah na tapapungos sa sunata. Saya sudah maafin asuna. Kalau musik. Nama sih musik. Betul. Iya. Majelis Jemaat Huriata Dohot Sian Punguan Wanita Metodis Indonesia Sosok 5 nang Sian Dongan Rekan Juang Pemuda Batak Bersatu Sosok 5 nang Sian Rekan Sejawat Manang Saudaun nih baru main ate Dohot sekaligus mah Sian Dongan Pertukuan Lumur 5 nang Sian Dongan Juli-Juli nih Ima Inang Namion alani siap kami bodoh sutun bola patok mulia do naboy terpaksa kami ang giat ma lam di tambah di bata di hamuna kay pasun gugun ng rasinora to akari na mangihud doho no mastud doon na madoa sa bago no mahal to dulok no marobian oras mau saluna now manupaki patupaho lang kasi rasinoroha dito ima di pesta nyujuk ni anak ko nami di bata matong manapay kapasukan matuto mula tigulang ma iya jadi soni mate nami roha may magkaponton ligat-ligat tudur dongan tubuh nami masahaton titimbarakku baik kamu ba gampang naulah Alani raja ni dongat tubuh iso nadong ujar rohame sinamok di Borutta ima
beremuna nang jadi helanami. Pelak taro ono po. Pelak taro ono to. Oh itu teh naking. Ah. Beremuna hinan manang na berenta gabi helata sona. Alani dan tamay hilalahami nagpargod nami sinamok na gudami tura jani lo haktu nami. Ala nasa sitong na niya noon dan magjaro titing marak ala emang ko hisuja makinat dan gitu amang Jadi ala songo di mana masa songo nari bayi mata udah ko di maruhani damang noaing pe molo hudokan non hamui golo hami kudi saru pada kita alani napahotot dono ngaingon buruton gabe sabudulah kita anggo bereta ngahilat nga bereta hinaan jara sumonari gabe hilata alani didokon nama tua titimen na natinopa kurang-kurang pangarabukna molo tung songonop pena gue tak patu pahami pasangapur raja di rumah tubunami saya ulima rohamuna buat tamatong manabai pasu-pasu batu. jadi Pasahat na. Jomba Ako mamacalo. Ido. Ya rapacalo ha mura mamacalo. Iya. Jalo ho kuhor di burutak na rapacalo daw dokto. Adi to fit ko mau Tuhan. Ate, siya na dinalomi. kurang deh ya bang Ay itu ko so na ulang kan dia. Jadi boleh aja mak. Di kita namar hamarangi namar dongat kumu popara dukukan nagabi. Nunga di jalo akakobe titik marakuk sian bereta. Ate sian helata burda. Di dohon nami mate na pola getan dohon na kasusong na pinakingan pagod na marhato na negata na marubiyan. Taruli habi. Ima di titik marakuk na pinasa mo. Ito kamu otik Tuhan. Jakari namang iuti lam dita betu hatta matong dia bisikat dia mga mangalaya. Ante, wala ate mak. Jadi di hamuna dua. Mula mantok palamhot. Dora-doraro, ila-ila nagun dora-dora namale. Jarang ko kitingu songo. Isututi ho ate. Kina lasnorat maneko. Berarti di foto-foto nagulului bursinage. Nape tingar bursinage? Ben jono mak ko tingar ko. Apa ko mo dia? Kan? Ai malo ma ho ngai ki buku na yo nati. Ai te mun ngai pe ila ho han na pulang mun ngai sinage. Ati, embo mi no gere-gere be phame te. Jadi nyope abang on kemadano. Agama tu bulu tungampe dulu tahun naik bangulu lihat Tuhan ngapain syukur alhamdulillah. Ade. Jadi ima ade. Balik tamatong na pinagawi nagabi kumudal hosi taluan. Ari muna dua lugawi di nama muka pardoa saripeo kamu. Panginoon ka matalibata. Mula setik ko sa ato karena nang itu sa totoo ato kamu awal bersipa hulu-huluan. Ima doon ako ba una ba pala beda. Boleh penting roh bija asal. Beres ko. Jadi diho ito. Terjun-jun hono kutu ito. Kay boto ho buka businaga dukung maroha. Bola guru nanyon dapat mekelham. Ito boto. Ay dulu ho guru nanyon negeri parmen. Ade kaneni na businaga. Ito. Bola mekel, bola guru sudah ko mekel ho. Ito magubedi. Ade, bola guru manaro. Asa pilinggan daw. Ate. Tangisi na purmo. Dire tangisi ho tuna purmo. Ate. Ito peringan. Isi sa kakade kahidar wa. Jadi iro sino na po dito. Molo lekon ang mo mesubang niyo. Todo ang mo na ega mesubang pasti ada arong mo subang na. Jadi Maro maho naik buati.
Ade, nangai betu paru emu, ima gari main muya gari paru emu ade. Au baroh lekku, atu buru namio. Boleh betu guru sinaga sama guru sinaga pelagi yang kabur orang abora atau ada. Ido, jadi malu bahu lekku ya. Jadi orang nami matok songan ido nina dua. Ador haruka tanggo-tanggo di lepu, ador hati di tanggo-tanggo di horopo. Saya tinggal sarunga dua, bahagia dua. Nuna saat tahu bertopu. Panggil benar itu amat kalibat. Debata, saya sama untuk satu nomor ini, jalan satu nomor no. Air ini yang pada masih tabur dari dia. Udah setikon leku. Gua naik, turun naik sedikit orangmu. Baru bawa gua naik deh. Karena dia biar mengalahkan kahwin gua. Saya harapkan sama kamu dapatkan harta passion dia. Sama tembisur, nangkora matong kewajiban. Merhide setikyo. Di nomor las niroha ita kau jauh hangki marak gudang. Sian, angin nabi dengan tubunan. Ilang matok kita guna magu. Jadi tetap matok kita selna. Diingiri amat dari bata. Asate angidoni. Kalau mengiru lang nau. Dan jolai rumah terbihi buruton. Abang, Rumah tu di Songkiro. Ayam bahasa Songkiro di so. masa? Oh no. Iya. Siapa berdulu? Sian beta. Kau duk. Oh. Iya. Oke. Iya. Batu bijak, 2 hari. Oras. Nah. Jadi ulala tarsongonon raja di dongat tubuh. Baik. Alang simpul di pasar tami titik maraku. Tu raja di dongat tubuh nami marga sinaga. Alang ini abang pandai nami. Pilih majo sendok digani makan. Sinaga tu sinaga. asa kompak. Jadi mula tema Ibu Hatta, mula tema